Puilano media kiching songno hambai rio. Chini TTAADC ni bwkhaktwi. Tei o jorao kha kaham bo yapharna muchungo. Phainai 21st December chini bisi kwtal chengnani swkang kaham no tong lainai. Aboni bagwi bo chini hasteni luku tai TTAADC area ni lukurokno jotono khakchangma hambai, jotoni nukhungono kwtal bisibuni chimi, chengmani chimino kaham khlaiwi chini hasteni lukurok, TTAADC area ni lukurok jotono kaham kwrwng tongthong. Jotoni nukhungono hamari phaithong. O mono biyaiwi ang tini oro chwng kaisa kaham uansukmung, kaham naharmung twiwi chini hasteo tai TTAADC amchaio je drug menace wng tongmani, abono twi chwng kisa koklam oro press conference o chwng narwk lainai. Puila kok khe hai se chini hasteo tai TTAADC amchaio especially je nukhung rogo chwrai rok tongo, joto nukhungo chwrai rok. O chwrai rok chini thinang. Chwrai rokni chini bagwi se borok chini thinang hwnkhe borokni bagwi chini uansuk thai tongo. Borokno chwng yak tolnani, borokno chubanani, biyang thangkha khe kaham wngnai, lekha porinani phaising, bebak phaisingo guide khainani, yak tolnani chini responsibility tongo. Phiya chwng tabuk tamo nukha, borokni bebak je rights tongmani, porinani, borokni imang nukmani bebak tongphano chini amchai rogo drugs belai lomwi tongkha. Drugs simi bai hwnkhe tongkhamung, abo solormani je beram rok bo tongo, o solormani beram rok phaisingo thanglai tongkha, drug lomwi tongkha. Chini dopha digi sigi ligi lagai wng tongkha, aboni bagwi chwng o drug je kaisa manwi, abono chini kasonani puila hwnkhe kaisa chini barja, aboni ulo hwnkhe je chwrairok drugs nawi tabuk digi sigi ligi lagai wng tongkha, borokno bo kaham lamao tibnani. Obo chini kaisa daitto, abono tibnani hwnkhe chini rehab center nango. Chini bisingo aboni bagwi chwng tabuk potro potrika naikhai tamo nuk 3800 HIV affected wngkha hwnwi chwng jotono sai manlaikha. 3800, 3800, abo nok gana gini ni tai kok wngliya. Saboni nukhungo abo thangwi kwrwngwi man, chwng kisa phano uansugwi manya. Abo nukjagwi bo wnglak, khokjak wngwi wngnai. Aboni bagwi o uansukmungno naharwino tabuk TTAADC haphang tai TTAADC yakarwi bo state government ni je functionaries tongnai, borokno twiwi kaisa committee khajak kha. Hwnkhe o committee bo oro chini haphang hasteo TTAADC tai state o je NGOs rok tongmani, dophani bagwi samung tangmani, borokno bo oro khopjak kha. Puila o ang sanani muchungo o committee je tongmani, committee o chini TTAADC haphangni Chief Executive Officer Sri C K Jamatia, bo wngnai chairman o committee ni, je o committee ni bumung rijak kha Drug Awareness and Rehabilitation Committee, TTAADC. Aboni chairman kha Sri C K Jamatia, CEO TTAADC. Oro bini ingor rijak kha Vice Chairman Captain G S Rathi, Advisor to TTAADC. Bono jotono norok sini baio. Brand Ambassador narwkjak kha, chwng ageni simi no bo oro phaibo tongo. Sri Baichung Bhutia, Indian Football Legend, bo phaibo thangkha. Members tongo government departments, Director Social Welfare, Social Education, Government of Tripura, Director School Education, Government of Tripura, Superintendent of Police, West Tripura, Commandant 7th Battalion CRPF Khumulwng, aboni ulo tongo Commandant 7 Battalion TSF Khumulwng, Chief Medical Officer West Tripura, abo state government ni, Government of Tripura, Principal Officer Health, chini TTAADC ni, Principal Officer Education, TTAADC ni, Principal Officer Social Education, Social Welfare, TTAADC, Principal Officer Sports and Youth Affairs. Obo hwnkhe jara chini government ebong TTAADC ni functionary rokni bisingo. Member society, oro je tongnai rokni bisingo tongo Biswa Debbarma, Dopha Hamkrai, Kishore Debbarma, Chumui, Arjina Debbarma, Lam Kwtal Bodol, Santosh Debbarma, Chati Welfare, Karan Debbarma, Khumulwng Anti Drugs. Aboni ulo tongo Bidulal Debbarma, Chwngsasa Welfare. Aboni ulo tongo Yuvraj Debbarma, Urwa Anti Drugs. Aboni ulo tongo Amulya Reang, Social Activist, Tuton Debbarma, HND, Swapna Reang, HND. Jotono sinani bagwi porichoi rwmano. Shivani Debbarma, MBBWS, actually it should be MBBWS, Maharaja Bir Bikram Welfare Society. Vishakha Debbarma, MBBWS, Sanjay Debbarma, HNB, Hakesh na Rakesh? It is Hakesh. Hakesh Reang, YBA, Bibash Debbarma, TSF, Manju Debbarma, TBS, Sadhana Debbarma, SBB, Padma Hari Jamatia, BGM, Ratan Kanti Jamatia, BGM, Purabi Debbarma, Monra, Sobita Koloi, Monra. Obo wngkha pura committee je overall borok supervision khlainai, obono monitoring khlainai, obo je tabuk je tongmani je tinta stage protection, hwnkhe borokno khlainani je already drug manage bai koboljakha, borokno bo yak tulani, tai rehab o toniwi overall borokno kaham kwrwng khlaiwi teisa tai bono agini hai wngkha khlainani, chini society no drug free society khlainani bagwi obo kaisa yapri romjakha. Joto lukurok ani nini hinyawi kholopyawi baksa khe drug bai romjakha hwnkhe bwsa bwtwi romjakha hwnkhe kholopnani muchungjago. Kholopkha hwnkhe abo tai teibo hamya wngnai. Kholopyawi ani bwsa nini bwsa hinyawi nini bwsa bo wngmano, ani bwsa bo wngmano, jesani bwsa bo wngmano, borokno drug free khlainani bagwi drug jodi koboljakha hwnkhe drug bai bahai khlai borokno drug rehabilitation center o tibiwi kaham kwrwng khlaiwi chini dophani khoroksa adong, samung nangnai adong hinjagwi dophao kiphil thangmanani, nukhungo teisa samung nangphinani, bini, bono teisa chwng borok khlai tisai mannani, obo chubanani bagwi chini hasteni joto lukurok, TTAADC amchaini joto lukurokni thani TTAADC ni wngwi o kobokmung narwkjao. Tabuk ang chini ang CEO no konai, ang samani karjakrok tongkha khe, obono sawi teisa supplement khlainani bagwi. Hambai, Honorable Executive Member, Education tei PWD Department ni Sri Chittaranjan Debbarma no belai belai hambai. Tinini oro press release o manjak phaikha chini TTAADC ni advisor Captain GS Rathi, tei yang tongo Additional CEO and Principal Officer Health, tei Principal Officer Social Welfare, Social Education, tei society ni, societies ni oro members rok tongo. Puila jotono hambai, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Administration ni torof theke. Je ang puilani thini sai tongo je chini tabok je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Authority is very vibrant, very dynamic and progressive. Tabok jeta chwng nukha je chini lukuo jebhabe drug influence wngwi tongkha, boni bangwi amo Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni kaisa concern je chwng sai mano je every child has got the right to be well born, born well. After being born, borok kaham nukhungo, kaham family go buma bupha bai tonglainani, takhuk bukhuk bai tonglainani, tei chwrairokni, chwrairok has got the right to education, boni pore borok to be brought up, boni pore lastly they have every right to become a good citizen for our society. Kintu tabuk jebhabe drug ni influence wngwi tongkha, drug manjagwi tongkha, boni bangwi chwng Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni udduge comprising all stakeholders, chwng kaisa comprehensive, very effective, chwng kaisa committee form khlaikha, abono Honorable EM jotono sai khna rwkha. Hwnkhe tabuk chwng oroni kaisa press release, to that effect chwng press release tabuk chwng oroni rinai joto media persons rokno. Hwnkhe to the state also we are sending this copy. Press release no ang kisa porai khna rwnano. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council forms Drug Awareness Committee to check drug abuse and HIV. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council has set up a committee for prevention of substance use to motivate people, especially the youth, to abstain from drug abuse and HIV. The committee will make the youth aware of the ill effects of drug abuse and HIV. The committee will be headed by the Chief Executive Officer, TTAADC. The advisor, TTAADC, will be the vice chairman, followed by Additional CEO, Social Welfare, TTAADC, as member secretary. The members include Director, Social Welfare and Social Education, Government of Tripura, Director, School Education, Government of Tripura, Superintendent of Police, West District, Commandant, 7th Battalion TSR, Commandant, 71 Battalion CRPF, Chief Medical Officer, West, Government of Tripura, Principal Officer Health, ADC, Principal Officer Social Welfare and Social Education, ADC, Principal Officer Education, ADC, and 21 members from social organizations working in the field of drugs, HIV and rehabilitation. Indian football legend Bhaichung Bhutia will be brand ambassador in the fight against drugs and HIV. The committee will formulate campaign activities in all the districts covered under TTAADC and will also ensure formulation and implementation of district campaigns and rehabilitation of the drug survivors. Besides ensuring community participation, the committee will conduct training programs for service providers at all levels. The committee will also prepare a social media strategy for the campaign. Apart from these, it will visit institutions, hospitals, rehabilitation centers and affected places. The committee will overall ensure strict implementation of the program and bringing solution to this social evil. Omo khe chwng press release tabok jotono rinai. Chini main objective hwnkhe prevention, tabok je chwrairok tongnai borokno bahai khe from drug influence borokno bahai khe prevention khainai, boni pore jara manjak tongnai wngna borokno treatment khlainani bagwi, boni pore rehabilitation khlainani bagwi. O tinta chwng objective twiwi tabok drug awareness committee chwng form khlaikha. Boni pore chwng puilano sakha je whole December month no chwng drug awareness month hinwi chwng declare khlaikha. Hwnkhe accordingly chwng activities ni schedule chalk out khlainai chwng tabok chengnai. Jotono hambai. Thank you very much, sir. On the very onset, I am really thankful to all the media people over here and our honorable executive member, our honorable CEO sir, additional CEO sir, and PO Health, PO Social Welfare, and all the members of the civil society present over here. Well, this is a matter of grave concern that we are addressing of the press briefing today. And in the past also, we already had one press media briefing regarding the drug awareness month of December, which is already in the pipeline, which is going on. And further on, ये हमने ये पूरे का पूरा जो एक committee अभी इसका गठन किया है और सिचुएशन बहुत ग्रिम है, एंड स्पेशली जो टीटीएडीसी एरियाज के अंदर। अब देखिए कि अभी पीछे we went to some rehabilitation center और एक एक रिहेबिलिटेशन सेंटर में कम से कम 50-50, 100-100 लोग एचआईवी पॉजिटिव हैं। सो इसके अंदर हम यही है कि जितना जो सिविल सोसाइटी और सोशल ऑर्गेनाइजेशंस के जो मेंबर हैं, उनको हम अपील करते हैं कि they should participate actively in the fight against the drugs. And apart from that, ये नहीं है कि जो हमने ये जो कमेटी बनाया है, ये 30-35 लोगों का, तो इन्हीं लोगों का काम है, नहीं। इसके अंदर हर एक आदमी जो हमारा त्रिपुरा में जुड़ा हुआ है, हर एक नागरिक जो त्रिपुरा का है, it is a duty of each one and every one to come ahead and join hands with the TTADC to fight against this deadly menace of the drugs. And apart from that, I'm really thankful to the government of TTADC and the entire administration of the TTADC for taking up this kind of initiative. And this is not only the initiative, rather this is a mission which TTADC has taken up, and I firmly believe that we will be getting the success in this mission and we will come out in flying colors, because it is a matter of survival and existence of our youth. And youth is basically जो एक forefront के ऊपर होता है, that is the main force. तो उसको हमारे बचाना है हमें, and it is above all the political lines. तो हमें इसके अंदर एकजुट होके हमें काम करना है और हम इसके अंदर जीतेंगे और हमें इसके अंदर विजय मिलेगी। That's all what I have to say. Thank you very much.